See siin on Dacia Duster. Tema on ollut minu lahutamatuks sõbraks kahel viimasel aastal. Temaga koos olen sõitnud läbi maa ja soo, läbi tule ja vee. Siin autos on transporditud hindamatud kunsti, noote, instrumente ja muidugi väga väärtuslikke inimesi. Siin on sõlmitud äritehinguid, siin on pidutsetud, vihatud ja armastatud. Ja nüüd võib minu ustav sõber kuuluda sulle, kui leiad enda rahakotist kas või 1 euro. Just see on Dacia Dusteri alghinnaks 19. veebruaril 10 hommikul. Külasta City Motorsi Dacia Dusteri oksjoni kodulehte ning tee oma pakkumine sellele toredale, suurepärasele, ustavale autole. Miks ma tast loobun? Sest mind ootab selle auto uuem ja veelgi arenenum väike vend. Näeme City Motorsi Facebooki lehel 19. veebruaril 10 hommikul. Pane valmis 1 euro!